Hello guys, hello people, welcome back to Woto Woto TV, aka Latest Aproko. Good morning, good afternoon, good evening, wherever you are watching us from. If today is your first time of come across our video, follow this page, like this page, and also share this video, guys. Put on your notification bell open. Anytime we upload any video to our platform, you will be the first to be notified. I appreciate all my returning subscribers, my followers. May God bless you all for your amazing support. My people, my people, area don red. Yes, so area don red. This one shock me when I hear this jack, e shock me. You see, I talk am that day say a time will come when who get father will now dey message to Judy Austin. Judy Austin, na me I make you know one thing, say you dey claim say you be wife, while Daniela and her siblings dey claim their father. Who near pass? Well, you near pass. And that is, na Daniela and her father na the same blood o. Now Daniela don finally message to Judy Austin say the way they take dey disgrace their self for social media, make e take her father away from social media, because e dey bring bad name to them. Every day they dey use the way their father take dey behave for social media take dey mock them for street. Now they no go fit associate with their friends again. Say make they get free, dey free for where their friends dey. No, every time they go say they see their father with their stepmother, they see their father today dey quarrel with their stepmother, the other day with the same story. The thing dey affect them. Anything wey e be say Judy Austin do to her father, make e go undo everything, so that make the father comot for social media. If e dey do movie, they go all know say na movie dey do. This one wey e dey come out now, come dey try to dey, whether na this thing dey do o, I no know wetin e dey do. Say make Judy Austin carry her father comot for social media. They no dey concentrate again. See, my people, na this one I talk that day. See, this thing wey Yul Edochie dey do, say e go dey affect e children o. People dey say how e go take affect e children, whether they dey the same place, whether they, why they no go dey the same place? E get person wey e be say they go dey insult their father, make they no talk, or their mother. Anytime wey they be say they carry their father picture come out, many people go dey give their father woto woto because of their mama. You understand? The son dey support their mama over their father. They still forget say na the same man na still born, na me born for. That's why say e dey misbehave. So now see, the children see get high, they get, they dey reason. Now the thing don dey touch them. Daniela na adult now, no be baby again. At least e know the high wey her friends take look am. E know the high wey people take dey look am. Mostly when they come concern her study now, she no dey concentrate again. We dey the message, they even complain come out about Kali, say Kali no dey concentrate again. Before e dey do good, e dey do well. Now e no dey do well again for study. To tell you say this thing wey e be say e dey happen dey affect the children. Yul Edochie no just know. All wetin e be say e just know na to play with Esther Dike, play with Judy Austin. E no care about the welfare of children. All these things wey e be say e dey do, e no dey even dey think how e want, how e dey be to im own children. Now complaint don dey come out for study for their school. Complaint don dey come out for the children side. Yul Edochie, I tell you say make you stop all those things. Stop all those things. No be today you start to dey face camera. If you get anything wey e be say you wan do, you wan share with people, bring better thing, bring reasonable thing. Come out to the social media, kneel down, dey beg your first wife for the way wey e be say you take treat her. At least if social media dey, you know, dey hungry you to come out. This one wey you dey come today, you and Judy Austin, Judy Austin do video, you post am, una go fight put. You do video, Judy Austin post am, una go fight put. No, all those things, e dey affect your children. My people, I no know as una take dey think am o. E dey, because sometimes e get some kind things wey I wan post for my for my, even my channel, because sometimes my daughter dey help me dey control my channel. If the thing no good, if at all say e no dey against their policy, if once e see say this thing e no good, that area e go cut am comot, because e no want anything. Dem no want anything. So na so e dey be to all children. When you be say you dey do well, you dey do, mostly when people come dey come out dey insult Yul Edochie all the time, when e be say for wetin e go use e hand take cause to himself, you know, the thing still dey affect the children. Ehen, this one no be only family now dey deal with am. Now na the whole world dey deal with Yul Edochie. The thing don dey affect their teacher go use this one against the children. You know, e get as e be now. E get as e be. Sometimes dem go even call them, dey ask the question for school. All these things wey e be say dey happen between your father and your mother, una dey get chance to dey read, una get chance to dey do una assignment, una dey get chance to dey do this thing. How una dey feel about? No, all those teachers, dem wan dey enter inside there to know everything about them, how dem dey feel for this quarrel wey Yul and Judy, or Yul and May dey, you know, dey do. So dem wan know everything about all those things. So the thing dey affect the children. E dey affect. So now Daniela don message to Judy Austin say make e stay away from her father. The thing wetin dey use her father dey do dey affect them. E dey affect them. Dem no dey stable again. Dem no dey concentrate again for study. Anytime when e be say dem take dey with their friend, dem dey always dey use all those things against them. But Judy Austin no know about this because she never get grown up child. She never go get grown up child. Im just see the way be say im dey use am take dey catch cruise. Maybe when e come to the children, dem go still use am take dey catch cruise. Dem no dey into social media. Okay, dem no dey into social media. Anything wey e be say e still dey, no, dey waka for social media, dem no wan make e still affect dem or come dey disturb dem for heart. Judy Austin, you hear wetin be say Uge papa don come out come talk to you now. Before dem go start to dey march come Enugu come deal with you seriously, you better take their father away from social media. Make una go dey do you push me, I push you, you post me, I post you. Go, make una go dey do am for inside una house there. E dey affect the children. Dem don cry come out now. Ehen, nothing. I wish the men, all of them, the boys, those ones don grow like this. E get where e go reach, dem go come change am for you. Their father no get anything to do about it. Why? Because na their life. The thing dey affect them. Since their father no know what the right thing to do for the right time, dem go come do am for their papa. Because if their father no dey think well, dem go come out, come reason for their father say this thing wey be say e dey happen so, we no like am. That is why we do am like this. So my people, I no know wetin una go think o, say whether this thing e right wey she take message to Judy Austin, because una know say Daniela and her father na five and six. Ehen, Daniela no dey use her father take dey play, despite say things still be like that. Despite things still be like that, e still dey reach out to her father. Even the day dem celebrate Father's Day, e still take phone text, no, Happy Father's Day to her father. But Judy Austin delete the message. Delete the message. Just that the thing wey the little girl just suffer, compose, send am text, send am to her father. Judy Austin go delete am because e no see go wish am Happy Mother's Day. E no see the one wey dem wan wish Obasi Happy Father's Day. It's the Stadike wey she dey claim say na Yul Edochie, e never reach to say Happy Father's Day. And she wish her own father Happy Father's Day. Little girl wish her father Happy Father's Day. She go delete am. Una see that the kind of evil, evil mind wey Judy Austin get. So my people, na wetin be say e dey play now, na be this. This one no get anything to do with May Edochie. This one no get anything to do with even Pete Edochie. This one no get anything to do with anybody. This one na between the children of Yul and Judy Austin. Na this matter concern. So my people, it's good Make if something dey happen to you, you need to speak. No be you need to speak. No be everything spiritual dey do. This one na physical wey dem dey see now say Judy Austin, the way e take dey for their life, e dey affect them. E dey affect them. Dem no dey concentrate again because of this their social media madness. Dem no dey concentrate again because of once dem don drop something, their friends go see am, dem use am to dey mock them. You see many things dey wey e be say e dey happen to Daniela and her siblings. So dem don come out now. This one no be say na May na e send dem now, na wetin dem dey pass through. Even the Carly teacher complain about Carly, say Carly no dey do well again for study. Wetin dey happen? Call im mother May, say wetin dey happen to your son? Before, no be so e be. To tell you say all this thing wey dey happen so, e dey affect them. I wish Yo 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 go your fit no stop all those things. Try to dey carry those children near body. Those one na be your life. Those one na make you dey hustle, hustle, hustle. No be only your stomach. Those one na make you say you wan become odogun. People wey be say dem go see you, see your children, dem go dey still dey give you maximum respect. You get name go reach, you get how many title without children? E no dey sweet if you dey call am now. No title wey dey pass papa somebody. Yes, you fit not get the one wey dem dey give, say you get money, but that name wey you be say dey bear that title, Papa Daniela, Tata, Papa Carly, no, all those one, title wey e pass that one no dey. So my people, na wetin be say e dey sup now, say me I come quickly drop am for una. Abeg, Yul Edochie, your eyes don see, your ear don hear everything wey be say e dey happen now. Before their teacher go now call you by their self, say make una stop all those things, because they get right to take call you, they get right to take call their mother, they get right over or the this, just so na be the father of the parents of those children. Once they dey school, they get 100% right, even pass una. Yes, if na Nigeria na where things dey work well, they get right. For Europe country sef, na dem go tell you. E get where e go reach sef, na dem go, teacher go now tell you go take injection for them. They go dey follow you, dey monitor their movement, the way they dey do. So they get right. If the teacher no, your children no dey do well, they get right to call you, question you, even give you warning, give you warning for all those things. Say you should stop because e dey disturb them. Na wetin maybe their teacher, they tell their teacher, they fit use that one against you. And really, if they go for court, say na wetin be say dey disturb them be this, they call you to stop, you no stop, court get the right to deal with you. Yes, they go fine you. So my people, na wetin be say e dey happen na be this o. I say make I come quickly throway am for ground, make una help me spread am. Say Daniela don come out, say make her father stay away from social media. The thing dey affect them. If na location you dey, we go know say na location you dey. This one no be location na una dey do all those one. All those push me, I push you. You post me, I post me. I do video, you post. You do video, I post. Na that one e dey affect them. So my people, thank you all for watching. I like to see you all for my next video.